blow, Alma. Walang energy. Patay mo yan. Matay ng electric. Ano? Matay na. Ay, buklo. Dito ka, no? Wala pang sounds. Happy birthday, Alma. Gusto mo Happy birthday, Doon ka, Alma. Alma. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Alma. Pasal mo kay Daddy. Silok na. Birthday daw ni Luke. Ayaw nga pala, isa pa pala si Luke. Sige. Happy birthday, Luke. Happy birthday, Luke. Harap ka na. Harap. Happy birthday, Luke. Blow, blow, dali, blow. Blow. 23. Ano wish mo? Madami kapatid? Marinig ko pa yan. Bariling kapatid? Bariling kita dyan! Ano? Ang tagal naman, bariling kita dyan! Ano ba yan? Blow! Ah! O, blow na, dali! Ah! Yay! Ano wish mo? Matuli na siya.